kanta idol ket karugtong na jay kinantak di YouTube nga baak mo lang baak. Nalakayan nga baak di kantak ti jay. Dati ki pamo lang. Isla wana ka convert na mo lang. Kadwa na mo lang. DCWB Marami tayo na 90.1 Miss Spirit FM. Luwag tawen katiitin kunada kapupudukan. Luwag tawen katibayin ke mabalin kan nagasawan. Luwag tawen kati 30 kunada nga naudikan. Lulagpaskan ti kalendaryo kunada nga alanganen kan. No 40 titawen mo ket madanagan kan. Ngem no 50 titawen mo mangrugin agrakaya. Isunga na sa papay agasawakan. Tano 60 itawen mo baak nga malakayan. No 70 ket makaputot ka lolo papa diawag na. No awan ti kaparagpag mo ket nagmalas ka nga tao. Awan serbina ikargadam kapang isbuti usar na. Awan maarami gasat-gasat iti panagyan. No babae ket 40 ket agminoposin. No 60 titawendan awanen ti
alsem nan no 70 ti tawenan ket agpuri bet-betan awanen tigasatin baak nga mala mabakitanin awan serbi ti sanikwa no awan ti kadena awan pulos ti agaywan ken mangalaga lumakay ken bumakit uod lang liligaya iso nga sa pulemon tay pagragsa kamo DCWRB luwag tawen kati 40 ket madanagan kan ngem no 50 ti tawen mon mangrugi agrakayakan isu nga nasa papay ketag panunod kan tano 60 ti tawen mon malakayan abaakan no 70 ti tawen mo lolo papa ti awagnan ngenu awan ti kaparagpagang si kakit at mamalas awan serbi ti kargadam ang isbuti usar na hihihi o ading ko na sa papay at panunod kan no babae ket 40 ag menopusdan paiso ka din no 60 tawendan
maibusen ti alsendan no 70 ti tawenan agpuri bet-betdan awan tiga sa atin agbaag ka nga bumakitin awan serbiti sa nikwa nu awan ti kadena awan pulos agaywan ken mga laga lumakay ken bumakit uod lang liligaya isu nga sa pulemon tay pagragsak kamo ah ada kitay ko idol ko lang digijay kasla content tayo lang mga lodi pero shout out ko man dagitay padak ng Ilocano ada di kadugtong na jay YouTube tayo dato yung mga lodi pero ko di jay si Siwit version